cang e. Pathian samhri si ten maw, fanau malza cawi hai seh. Khrih hmel mawi leng hram sehlaw, an run thar sungah. Mo thar kan lawm tu caan ah, khuang le dar thawn tir sin u. Sunglawi hmeiche, sunglawi hmeiche, mopuai hi. Atu mopuai sunglawi ah kan neihsun laksawng kengin, monu le mopa hnenah lungawi thu sim uhsi. Nulam palam lungkim ten mo kan lawi ding sunglawi in, mo vokha vun zem uh law, a rami kan zate. Mo thar kan lawm tu caan ah, khuang le dar thawn tir sin u. Sunglawi hmeiche, sunglawi hmeiche, mopuai hi. Mo thar kan lawm tu caan ah, khuang le dar thawn tir sin u. Sunglawi hmeiche, sunglawi hmeiche, mopuai hi. Mo thar kan lawm tu caan ah, khuang le dar thawn tir sin u. Sunglawi hmeiche, sunglawi hmeiche, mopuai hi. Mo thar kan lawm tu caan ah, khuang le dar thawn tir sin u. Sunglawi hmeiche, sunglawi hmeiche, mopuai hi. Thinlung ih duhmi te, nunnem te aw, nang lo cun. Pathian tuizing ah kan dunglam ih thu le hla kan relmi thu le caan ṭha Pathian in in neihsak ih kan rel vekin boruak thli lakah kan ṭongmi si um hman sehla Pathian in in kaihsak ih tuihsun ah i pek ih. Ziang khal a si le, leilung tlunah Pathian in minung a rak tuah ihsin nei awknak hi Pathian ih a rak tuahmi ti a rak si. Mipa mah lawng in so ṭha lo, kawppi ka hawlsak ke ti Pathian in nei awknak rak tuah ih cuti vekin ka feh vivo ah leilung tlunah nei awknak ra um vivo ih tuihsun ni khal hi Pathian zarah Pathian ih remtinak in thu le hla rel khawm theinak ding tla kan nei aw nasa ih cule si thu le hla an tek lam dinhmun si tlan nan san awk hlanah rel duh le ti duh deuh tla a um pang a si le rel ta seh le ti. Cule cumi ah kannih Pathian zumtu kan si ruangah kan caan ziangtin kimah khatte ah a tum ah ziangtin kim kan tuahnak ah Pathian ron ih um kan si vekin tuihsun ni khalah Pathian hnenah lungawi thusimnak le thlacamnak nei hmaisa sehla, Satan ih kan pastor pa Sarsam thlacamnak in neihsak dingah hmaisa kan sawm ta. Thla kan cam pei. Hallelujah, kan Pathian in duhdawtpitu kan Pa, nangin innsang dinsuah ding hi na herhkam bikmi le khawtlang cozah rampi tu Jesuh Khrih hmin lungawi thusimin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuisun ah ṭhitumnak tla Pathian ih lamhruainak kan ṭanpi tuizing ah hman sawn awk ding tiah relcatmi si lo ih, cumi ah hman sawn awk hlanah tek lam in rel duh le sim duh vek tla a um pang maw? Hi tuisun ah himi dinhmun tang suak thei dingin Pathian lam in hruai ih, nu le pa le pi le pu dang khal in in theihthiam dingah hi kan dungthla mai ah lungngai in kan um thihsan ih, ka rung dak thei lo ih, a pa ngaingai kha rung dak thei lo ih, cu lawng si lo in, nan pan set tu ih har ngaingai ih, hinah a pa le umsunte pawl in rak tawlrel kei, hitawk pi le pu kha nan rak tong kei, kan bang thu a si si tiah kan run hluai ih, a pa le thawn nan rak Nawknak seh ti. Kannih Lailam mi hi khuahlan kan pi kan pu ihsin nei awknak ah mante man hi khuahlan ihsi rak um a si. Hi rak ṭha ih sunglawi zet ih, cu man sung hmaisa bik cu kan dante hi thuai thla seh hlah. Peihthla khami ngah cun manpi si ke. Man sangtu ding kha. Man sangtu. Ka than mi kha. Thlarau lak hi zuk a si maw? Siar awla. Zai kha zat. Li, nga, ruk, sarih, riat, kua, Riat hnih. Pu Man, pu te um maw? Pu Man, si ka pai sa. Pu, cu si cun man te dang pawl kha cu a hlawm in ti vek a si maw? Aw, a sangsang an man an la duh. Hi tin a si. Kan hi kanmah in khatin kan zumh, men khatin cu hmah kan timi sung kan zumh tak men. Aw, khatin kan ti. A si le, a cotu tete khi theih kan duh nan, nak thei kan. Sem, sem, sa te. Kan thei awk na. Ni var che kan ti la lam si ma. Kan si kan lai dan kan thu kan kan kha. Ante 40,000. Anmah nupa thu le hla tla hin cah duh vek tla nan nei hai maw? Thutiam duh vek tla a um hai maw? Sivan Noel thu a si. Kan, hi kan ni fanu Emte a ziang ko ka thiam lo, Lailam ah hung thleng ding ih, lo hung thlo ding a si phot mai, thlang lo kha thlo dah lo, vak puak ah minung hi a si. Hi vek ah kha hin a ti thiam lo le, ziangmaw kha le a sim ten rak sim sak in, ziangtin kimah a tu a ṭuan ding khalah, cutin, cutin, khatin, cutin, rak sim sak in lam hruai sak ih ro sila, ti khi ka lo cah duhmi sawn a si, lungawi thu lam sawn a si maw? Kan ti bang tawk. Cui, A pa i a ti zo bangin khua le tlang lam hlapi kan si tikah vekin a nu le pa tla a nung thei lo i, asinain i lungtlun dan a si, lam tla a hla i, a um sun ten, zati timah in hun sawmbawi sak ding ti cu ka rin lungawi thu cu sim si cu. Thudang nawn lo si le, tabik thlacamnak i, no neitu i pa i unau i upa bik si Thawng Mang in Pathian hnenah lungawi thusimnak tla in nei sak seh, kan caan kan ti tawk ke ti. Pathian tuisun ni ah kannih sungkua ho hin na hmai ah hi kan lung a awi ti lo bak, sim na rel ding zianghman kan nei lo. Leilung tlun thihnak natnak. Sankhuk tiangin thinlung duhnak tein lungthli tum thawn kut kai aw in lengtlang ding cu nunnem na hrangah ka thinlung ka neihsun lo pe duhmi ka ṭihta ka neihsun ka thazaang hmai lo pe. Leitlun i ka damsan cu nangmah hi na si, ziangkimah ka hna in ngamtertu. A nunnem te ka lo duh ti, sim ṭheumi te hi ka hrangah thinlung hardamnak a si. Sankhuk tiangin thinlung duhnak tein lungthli tum thawn kut kai aw in lengtlang ding cu a la pe nunnem na hrangah ka neihsun ka thinlung lo pe duhmi ka ṭihta ka neihsun ka thazaang hmai lo pe nunnem. Leitlun i ka damsan cu nangmah hi na si, ziangkimah ka hna in ngamtertu. A nunnem te ka lo duh ti, sim ṭheumi te hi ka hrangah thinlung hardamnak a si. Sankhuk tiangin thinlung duhnak tein lungthli tum thawn kut kai aw in lengtlang ding cu a la pe nunnem na hrangah ka neihsun ka thinlung lo pe, lo pe duhmi ka ṭihta. Na zaangfahnak zarah hi caan ka cang thei hi ka lung a awi, ka Bawi Jesuh. Leitlun ah saduhthah bangkim in ka um thei si lo, saduhthah bangkim in ka um thei si lo. Ram ṭha kan nei, tlai tuan ru in dawh kan nei. Hi lei ah rethei hi le man u, a rei lo ding zonzaihnak kan tuar caan hi. Van i chia thawn lungrual in kan leng zai. Hallelujah, hallelujah, amen. Nazi 12 kim thlang ruangah khawm hram kan thok thlang ding ih, hmaisa kan khawm dan ding, caan hman dan ding ka run than ta ding. Hmaisa bik ah keyboard in in hruai ding ih, kan zapi in kan ding ding ih, mo luhnak caan si ding. Cumi thluh ah thusuhnak tawite um ding ih, cumi thluh in mo a tonak ding a thlen fel hnuah kan zapi in mipi kan to ding. Cumi thluh in khawm ah thlacamtu Upa Zung Luai si ding. Cumi thluh ah Baibal cang siarnak le thutawi relnak si ding ih, cumi thluh in thukam laknak caan si ding. Paruknak ah zungbut peknak si ding ih, pasarihnak ah lemhmat ṭhut caan si ding. Lemhmat ṭhut lai ah Salai Ong Ong in thangṭhatnak hla sak ding. Rel duh an neihmi tawi famkim in relnak caan si ding ih, hmaisa mipa lam kan sawm ding ih, neta nunau lam si ding ih, hinah hin thangṭhatnak hla hin Khristian lam upit sung. Tuihsun ah ṭhitumnak sunglawi kan tuah theinak dingah Falam Unau hruai hi Tlangval Hrang Lian Mang hnenah zo tal in aptu nan um maw? Apa ti man ka si. Kan zapi in kan to pei. Tuih caan ahcun khawm ah thlacamtu Pa Zung Luai kan rak sawm hrih ke. Bawipa kan Pathian, tuiṭum ṭhitumnak ding ti ih thu ih kan rak relmi tla tuihsun caan ah takin lungawi tein hlawhtlinnak thawi tuihsun ah takin hmang thei ding caan ṭha sunglawi in piaknak parah hmasa lungawi thu kan lo sim. Amen. Kan Pathian, tuihsun caan ah ṭhitumnak tla sunglawi zet le upatnak thawi kan hman khawm dingah le nangmah ih hmin sunlawinak ih tikcu le caan sunglawi zet ih kan hman tlang theinak dingah kan program ziangkim a tang lai na kut sungah lo hlan in le lungawi thu lo sim in Jesuh na hmin thla kan cam, Pathian. Amen. Tuihsun ah ṭhitumnak sunglawi kan tuah theinak dingah a hringtu a pa rori in a pasal ding hnenah apnak a nei zo. Cuih tlunah hi ca hi kohhran dan tlingin kan tarmi a si. Ni 14 sung ca kan tar ih tunah a tartu rori in kan la thla sal zo ih Zianghman hmalahnak a karlak ah kan kuatnak a um lo. Curuangah tuisun ni ah hin mipi ra suak khawmtu kan zaten ṭhitumnak sunglawi Khristian dan thianghlim in kan tuah thei a si ti hitawk ih rami mipi hmuahhmuah ka lo theihter a si. Baibal ca kan siar ta ding. Cun Bawipa Pathian in minung hi amah lawng ih a um ding cu a rem lo. Amah bawmtu ah rualpi ka tuah ding, a ti. Curuangah Bawipa Pathian in cupa cu ihhmuh thaw zetin a itthatter ih, a itthat sungah a hnakruh pakhat a lak ih a titsa in a philh sal. Kan Baibal ca sung khalah ṭhitumnak hi tuisun ni ih ṭhitumnak sunglawi kan tuahmi khal in telpi in thluasuah malza in pe hram aw tiah na kut sungah lo ap in Jesuh Khrih hmin thla kan cam kan Pathian. Amen. Laknak caan si thlang ding ruangah mo le a neitu le an tetti pahnih an um hmun ah rak ding dingin Bawi Khrih hmin in kan sawm. Laknak kan tuah thlang ding ruangah tuisun ah hin nan pahnih hnenah thu ka lo sim ding. Kawhhran nan bum thei, mipi nan bum thei, asinain Pathian cu nan bum thei lo si. Curuangah tuisun ah nan ṭhitumnak dingah hin nan pahnih karlak ah a rem lonak ding um asile tunah nan rel ding si. Rel ding a um lo ruangah mipa nang ka san piak sal ding. Kei Hrang Lian Mang le Kei Hrang Lian Mang le nang Ngun Em Thluai nang Ngun Em Thluai kan nei awknak ding kan nei awknak ding a rem lonak zianghman ka thei lo. A rem lonak zianghman ka thei lo. Nunau ka san piak sal ding. Kei Ngun Em Thluai le nang Hrang Lian Mang kan nei awknak ding a rem lonak ding zianghman ka thei lo. Mipa hnenah Pathian hmin in ka lo sut ding. Nang Hrang Lian Mang Pathian hmin in ka lo sut. Himi Ngun Em Thluai hi na nupi ngaingai si dingin Pathian dan thianghlim vek rori nei ringring ih harsat caan ah siseh, harhdam lai le harhdam lo lai caan khalah amah duhdaw in amai hrang lawngah na dam sung na nei pei maw? Nang Ngun Em Thluai Pathian hmin in ka lo sut. Himi Hrang Lian Mang hi na pasal ngaingai si dingin Pathian dan thianghlim vek rori nei ringring in a nuam ah siseh, harsat ah siseh, harhdam lai le harhdam lo lai khalah amah duhdaw in amai hrang lawng ih thianghlim te kilkhawi aw dingin na dam sung na nei pei maw? Hrang Lian Mang ka san piak sal ding. Tuah hin Pathian dan thianghlim vek rori in tuah kei Hrang Lian Mang in nang Ngun Em Thluai hi ka nupi ngaingai si dingin ngaingai si dingin kan nei aw si ti ka lo theihter si. Kan nei aw si ti. Nang ka san piak sal ding. Tuah hin Pathian dan thianghlim vek rori in kei Ngun Em Thluai in nang Hrang Lian Mang hi ka pasal ngaingai si dingin ka lo nei a si ti Pathian le hitawk ih ummi pawl ka theihter a si. Tunah thukam laknak an tuah thluh zo ih kutkai aw in thukamnak an neih thluh zo ruangah zungbun bunnak caan a si ding. Thukam laknak an tuah thluh zo. Tui caan ahcun zungbun pek awknak caan a si ding. Hi zungbun hi kan zoh asile a man a har zetmi le a man a khung zetmi, tawpnak le cemnak nei lo, thawknak nei lomi a si ih, hihin duhdawtnak cu a har zet, a khungkhai zet, thawknak le cemnak a nei lo si ti a hmuhter a si. Tui caan ah mipa ka pek ding ih, a buntir ding ih, cumi thluh ah nunau in a pek ve ding a si. Tunah Kam Lian Mang le Ngun En Thluai cu Pathian daan thianghlim vek vivo in thutiam awknak an tuah thluh hnuah zungbun khal an pe aw thluh zo ih, curuangah nupa ngaingai an si ti hitawk ih a rami mipi nan zaten ka lo theihter a si. Pathian ih a kommi cu zohman in ṭhen hlah seh. Cumi lai ah thangṭhatnak hla Salai Ong Ong hnen in thangṭhatnak hla a sak ding ih, a sak sungah, thangṭhatnak hla a sak sungah lemhmat ṭhutnak caan a si ding. Tunah thangṭhatnak hla saktu Bawi Khrih hmin in kan sawm hmaisak e. Caan sunglawi mai ruangah tampi lungawi Bawipa thangṭhat in um seh. Tuisun caan ah hla kan hlan dingmi cu Maute lam ih thlanmi nupi ṭha ṭhum timi si ding. Nupi ṭha ṭhumnak a har, rupi lungman khung hnakin a har deuh, thil sunglawi hleice a si. A pasal in a rinsan, an pa a zonzaiter lo, a nun sung hmuah thil ṭha a tuah ṭheu. Leiram a hawl ih a lei, hnaṭuan taima a si ih, a thazaang a cakmi law zet a si. Hna a ṭuan. Kum lam nei lawn pasal puan a tah ṭheu. Tum sawlet pawl ih tangthaw lawng bangin ram kelet ihsin a inn, sanghrang tirawl a phur ṭheu. Zingpit tein a tho ṭuan lai rel dingin. Mi farah le nunhar pawl hnenah a tir a siang ih an sungza tein kawrhlum an nei. Thladang khuasik caan khalah thlaphannak hrim an nei lo, mawite dah mi hnipuan a hruh ṭheu. An pa in an ka thlung tein nu tampi an kha cio nain na ṭha hlei te tiin a lawm ṭheu. Iang nei cun mi a bung thei, mawinak khal a ziam mai ṭheu, Bawipa ih ṭihtu nu lawng tlak a si. Kum lam nei lawng pasal puan a tah ṭheu, sumsawlek pawl ih tangthaw lawng bangin ram kelet. Tui caan ahcun certificate peknak caan si ding hi a sung ih ummi kan siar ta ding ih, cumi thluh ah mo le a neitu an tetti pawl an um hmun ah ding aw hai sehla, mo le a neitu in hi hmun ah la dingin kan sawm ding a si. Certificate a sung ih nganmi kan siar ta ding. The Myanmar Reformation Presbyterian Church ṭhitawknak certificate nambat 12nak. Mi hmuahhmuah lakah ṭhitawknak hi sunglawi in um seh. Hi ca hin Hram Lian Mang Ngalti khua le Ngun Em Thluai Sadok khua, Khristian daan in Pathian ruat vekin daan sung ih um tlang dingin duhdawt lainat aw le cawimawi aw ih dam le dam lo lai khalah tuamhlawm aw ih thianghlim le rinum zet ih kilkhawi aw tlang dingin thu an kammi an nei aw ti a theihter. Pathian ih a kommi cu zovek milai hman in a ṭhen lo pei. Matthai bung 19 cang 6, a hmun MRPC Sadaw, a tikcu ni 1 thla 8, 2012, Pastor hmin ngan a si ih hmin sign a um a si. A khatlam ah Mirang ca in khavek thotho in ngan a si. Thla kan cam pei. Lei le van sersiam ih sunglawi ropi zetin tuahsak hi Bawipa kan Pathian, milai lam kan ruah tikah cun sunglawi kan ti, na hmin kan lo thangṭhat si. Tuihsun ni a kom awtu Pathian nangmah in an tuihsun ni an kom awknak lawng men duhtawk loin fanau malza na cawitir ih fale ṭha ṭha na neihtir ding hrang khalah na hmin in thluasuahnak kan pe a si. An nitin nunnak ah thluasuah malsawm an don vivo theinak dingah na van tawhfung onsak hram awla an nitin nun ah Bawipa kan Pathian kiang le kap ih bawm cop si lo ih anmah ih mi bawmtu an si theinak dingah thluasuah pe vivo hram aw. Bawipa kan Pathian, duhdaw zette an dam sung tarkun an nei awk theinak dingah Ṭhitumnak sunglawi, caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian in thangṭhat si. Ramsung caan tawite ah kan neih sun sunglawi nupa ṭhitum hi a nuam bik le sunglawi bik in lawm cio uh si. Samhri simi pangpar voikhat an par, voihnih an par san lo, minung khal cu bangin san khat lawng nung dingmi kan tonmi ni sunglawi thluasuah um hram seh. Pawlpi mi nih ṭhitumnak cu sunglawi le thangṭhat um ko seh. Mo le mo neitu nan khuang cawi ni, fanau malsawm cawi in zohṭhim tlak innsang nuam in uh si. Hringnun lam suk zo ah rah caan ni caan khuacim khuavang thleng aw. A thur a tum a kha a al khal ṭawm aw in duhdawtnak par ta nu. Khuanu nan innsang ah zilti nem nem ter seh. Thinphan lungkhat pu ih, fanau malsawm cawi in, zohṭhim tlak innsang nuam in uh si. Tuihsun ah hitivek ih caan sunglawi in petu kan Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Tuihsun hi kan theih bangin fur nikhua caan a si ruangah ziangtivekin nikhua um ding ti hi ruah a har zet ih kan timtuah awknak ziangtinkim ah a tawi thei bik rori sia pang ding ih, ruah sur pang ding ih, inn lamah tla an nuam lo pang ding ti hi ka ruat zet. Cule pahnihnak ah tuihsun ni vek ih Pathian thu tampi rel hi an ngai paih cuang lo zohman in keimah lala khan paih mumal hlang. Ziangahtile Thil dang hi mi a ruatter cu hi vek ahcun. A himi crusade camping vek rori thu tampi rel ciamco hi thei ka thei lo. Ca i rak kuat i, nan dam maw cuti kha ti, tiah i rak kuat i. Kei cu Emte le pawl, Cewa le pawl rualpi ka si a ti. Aw, si ngai, ka tu le rualpi tete, hiti vek i duhsaknak in nei thei hi. Ca in kuat duh tla ka lungawi zet, tiah ca cu ka pian sal i a hmu maw hmu lo si maw ka thei lo. Ka bawte a men in i kuat a bang. Le tuisun ni ah khalam cu thukhat si ta sehla. Sadok khua i ummi Lai Kawl rawn ah khuate berek kan ti mai ke, tihang ral i ummi. Laitlang ah khuate berek thotho Ngalti khua i ummi, Nipi raw Ngalti kan ti mai ke, tuisun ah. A cumi ziangtin si maw an ton awk thiam i, thil hi mangbang thlak za a si. Ka rel duhmi cu Pathian in 8 le cang 19 ka siar ding. Nupi pawl nan pasal thu ngai uh, ziangahtile Khristian nan si vekin cumi cu nan tuah dingmi a si. Pasal pawl nan nupi duhdaw uhla an hnenah awkam sang hmang hlah uh. Ka duh zet. An hnenah awkam sang hmang hlah uh. Kan Baibal bung cang in nupi duat in fial. Kan Lai thufim ah ziang ti ti len. Nupi thleng kel, hruangsia thleng kel. Nupi cum kel, darphuang cum kel ti si. A ṭihnung rupro ka ti. Asinain kan Baibal cun aw beng lamlam hlah khaw, thleng lamlam hlah khaw. Ziangtin a ti ti le, aw ka hro hman hman a siang lo si cu. Pathian thu kan zate hrang thluasuahnak in peksak hram seh. Nuam mawi zo zang ri, a inn sungah nuam hang ning. An nun ti ngaihnak thei nawn lo, puan tom lak. An pa bang bang, ziang a sawi na ti an ti. Kan inn sungah cun awknak tam tuk i pulpit ah cun awk a len, curuangah kan sung pen pul. Tuisun ah lungawi um nasa i. Mangte le Emte hi Pastor pa i sermon bangin Pathian i remruat hrimhrim si ding. Sadaw le Ngalti hi peng 100 leng kai lai lai. Cumi theithiam aw i hmu aw i nei aw cu Pathian remruat hrimhrim a si ko ding tiah ka ruat i tuisun ni ah tivek i nei awknak thianghlim in hmangtertu le caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat ko seh. Amen. Lungawi um nasa i tuisun ah khuatlang kohhran sung le khat rualpi ṭha tluang lamhla le lamnai khuasung seh zate in tuisun ah nihlawh pelten in ra sunloihnak parah lungawi thu kan sim duh i tuisun ni ah Pathian in tikcu caan ṭha tla in pe hi nikhua khuavan vete hrawngah tawkfang hrawng ruahmai ra sur i, tuisun hi ruahpi cen pang ke ti ka phang zet i, sinan ra tlai vivo i, a ṭha vivo i, lungawi um zet i, tuisun tla hi kutsihnak ah biakinn khat leng lo tual lam tiangin kan um thei i, sunloihnak parah lungawinak tampi kan nei i, tuisun ni ah. Hiti vek i caan ṭha caan sunglawi in petu Pathian kong thangṭhat in seh. Amen. Kei hi in thei lo ding i, khuasung cun in thei thluh i, sung le khat lak i a kum men upa bik ka si. Upa lam ka si ruangah ka rel theinak caan a si. Tuisun caan ah ka sim duhmi cu in tekte hrangah ni caan pe ta sehla pek thei lo ding khop hian in ni caan a phunphun thawn, tikcu le caan sunglawi zet i nan rak hmanpimi parah tam zet kan lungawi. Tiang caan ah hi tam zet kan lungawi, Maunui hnen khalah malte sim ka duhmi cu, Kawi le tlang, Ni le tlang, San len tla hi a dang vivo i, curuang Kawl rawn tan len a si lo i, tikcu le caan ka neih lo ding ruangah sau deuh in kan rel ding. Curuangah ti le tlang tla dang, hnaṭuannak tla a phunphun in a dang i, curuangah, ziangtin kim, a ṭuannak khalah tan len a dan vekin mah khan thiam a ṭul i, zir kha ṭul. Caan neitu pa in pastor pa hi nunau, mipa pasal nunau vel ringring hi, zohṭhim an tlak lo nasa i, Cuihsin vel ding i um nunau cu vel rero mai ding ti kha tuihsun ah ka run cah duh ve. Leitlun ah lungawi kim thei lo, par bangin an ziamral sak ṭheu. Leicam in riahsia an thiam cuang lo. Riahsia an thiam cuang lo. Bawipa thawn lawng lungawi famkim. Bawipa thawn lawng lungawi famkim. Ka lungawi maw Bawipa, vanlam nun thu in pe ding. Khawvel min tampi an neih hmanah, tampi an neih hmanah, an hrangah ziangkham a si lo, ziangkham a si lo. Kei ka hrangah thil ziangte khal hi, thil ziangte khal hi. Na hmel eng mawi kei in hmuhter sih. Mawi kei in hmuhter sih. Ka lungawi maw. Kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhatnak, Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim kaihhruainak duhum tak cu tuihsun ih ra suaktu nan zate tlunah tu le kumkhua in hmun camcin hram seh. Amen. Bawi Khrih a kan duhdawtmi rualṭha aw, nan comi Pathian thluasuah a sunglawi. Mi vannei thluasuah nan si, leitlun ah Pathian samrisi nan si. Thiangmi ṭhitumnak neitu monu mopa, sunlawinak zaihla kan sa. Ṭhianrual in nannih cu pumkhat nan si. Bawi Khrih ah lungawi in kan lo lawm e. Bawipa ih a komi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thlaza kan cam. Pathian thluasuah famkim cu thleng ko seh. Nan tlunah ṭhum hram ko seh. Pathian in ro sunglawi hrinhniang cawi in lungawinak zohṭhim tlak innsang din in kan ram le kan miphunpi cawisangtu innsungsang mawi si dingah Bawipa in thluasuahnak lo pek hram seh. Kumkhua in nan hrangah thla kan cam e. Bawipa ih a komi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thlaza kan cam. Pathian thluasuah famkim cu thleng ko seh. Nan tlunah ṭhum hram ko seh. Pathian in ro sunglawi hringhniang cawi in lungawinak zohṭhim tlak innsang din in kan ram le kan miphunpi cawisangtu innsungsang mawi si dingah um seh. Kumkhua in nan hrangah thla kan cam e. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thla za kan cam. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thla za kan cam. Bawipa nang tel lo cu hi leitlun hi ninghum ah an cang ṭheu. Ninghum ah an cang ṭheu. Babel lungdawl le Jeriko, Bawipa nang tel lo cu. Bawipa nang tel lo cu. Ca le buainak. Babilon siangpahrang maksak Nebukhadnezzar. Bawipa lo cun cawlcang vek men a si. Micak Samson, mitum Goliat, thingkul lungphun nei lo. Rinsantlak cu Jesuh Khrih lawng a si. Jesuh Khrih lawng a si. Aw Bawipa, nang thawi kan lel cu kan An sung khalah nang thawi kan um ahcun. Pangpar hmuam mawi sungih lengmi kan hluan. Kiosa thawng sung khal kan ṭih lo, Daniel hmangtu Pathian. Caan sunglawi zet hmang thei ding ih lamhruaitu seh. Hi ah hin lungawi um zet, tlangval Hram Lian Mang le Falang Lian Thuai te niaunak ih Thai petu kan Pathian hi hmaisan zet si. Hmaisan thlacamnak kan nei ke, hun hi a tawi zet ih cutik sut tla kan tuah lai ding. Cun ah kan dei lo pang ding, hmaisan thlacamnak kan, Bawipa ka Pathian. Zaangfahte nan kheh ke, cule nunau tun a hmawm ke, mipa tun a keu tan. A ka in a kut in awi lo. Zaangfahte nan din sak awla. Pa tun a hmur ah a ke vun ret ke, cule a mai lakah a keu tan ning. A tum deuh si, hlau deuh, ka la hlawk, ka la tet panga cu vel a si mai.